aprang sia kiro pig lo media person depan to ni tum pini ke ni ning kang pig lo ning duk pig ano la son jo pini dak model college salong a principal Dipok Kumar Bora alang lil itum ang jirapan je la son alang na ka choklem kini itum terak pig lo la pen kar beng long rat terak pig ano la sini itum at sab do la bang ke accept un elo jan itum ning duk ning ki oi sinon ni itum pin nong we jo imi thang a hema long la son ke claim det kini itum ning duk pig lo la si ni itum non ki jong nam ni ki pugang tung ge la heno ni itum pinong we dak wang si ni itum FIR ta pielo FIR chot kali ni itum non bang ke alang pulis tumpen alang pan ha difuan pon elo alang pan jel pon pulis jel ki thap chot kali lo en ngordora rona ting pen alang pan inside vek na alang pan heng tu det mane alang pan pathi lot anang ding life in prison alang pan pi det na pathi lot na je ni tum kar biarat pan ay pathe rak ni tum kar biarat achot kali ka dok ka we ekdom i pai i put ma therak na wa hema short ma therak nang lab la si la so pot bang ni tum ning duk pik lo alang pan ke ni tum life ke dak ke chak ta chak un elo beng long chot kai da ke pir the long ben sini tum chak un elo alang phan bangge pathi vek nang ji la pen ke neli ka chuning ri dun ji kar beng long ham phanga song do an ka duk ka ve tum ta nang chirap dun lab nai da so akesa long bangke la pen ke neli mo pen da pulo je pualang li parents tum kining je ateng no je CM EM MP MLA tum an nang chirap dun ning la so ke song bangke important na nun nang ji la pen lo yan order ro na teng alang phan inside vek nai lan sini lam theng ton kok lo prangsi perangki kam klembom abitung duman ansitame nili hemaku non aju bayi krihini chok poporan alang tung wang pe nang hungri pota prangsi alang tum mana keru pilo lapen kardom lain lo nili alang tum along pini non apor karjab nang lam thegini je nang ko bangke idam tangar ni pen an nili tum panangi piaso langli college long dun bom lo apen ke sorong taksi dak model college a principal Dipok Bora Kumar alang litum pen nilitum miu halaso hutke miu pen join ni si nilitum kachi dam che bang anta misen sitami non a phi bang galang litum bang ni tum han ason matha ji pu bang ni tum peni kai pen tani tumbang matha pon pe sitamne nili tumma phan la son meklang no kam ke claim akaheng no dak akam nang ke claim pot nili tum nili hem kadu ko don ra puriar dum an pen ning oi pig lo la palang ni phan da simet ka pin rem la lo alang li nut thek ser re pen re ser bang sitamne alang li la son ke claim bang ke nili tum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang ban nili hoi pen ki pui bang la lo alang li phan lake labang so daithor government model college along arpu kabidet inthan pet nang po lapen anso takali si alang li phan ge aron the tan kang sai thek atum insai pami pen loyan order aron ateng ben insai selang li phan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehen lo la ili tum kar biang long bong kaprek asong hampang song tum du la silalang itum an setame la nili hoi ban chuning ri lo nili tum phanang cherabun tha la pen lamang so kam nili tum sung piklo non ke klem phan setame nang litum ka do ko binang cherabun pobusi ning thilo penang par dame dor bagure long non ki do bom em richard tok bi la penang par dame Sorjorong Phar non ilitum MLA ang part ami Karbiang Long Autonomous Council long Chief Executive Member Dr. Tuliram Longhang alang lituman sedami labang so alam aputha ka kes long nang chirabuni pasi nilihim banchoning rilo tangte lason Dipok Kumar Bora Phat non net nang eloma nilitum muthana ben ge bangan ke ne bengnang esi dak pen ha bor bothar pondet ingbe bor bothar si dolo pusi report long enang le laso Dipok Kumar hem konalo nang chini ma nili ahem binong bangge Jorhat sido sitame ahem binong dun delang athima nili phanang pon belang phoita itame ini Jorhat town nomanang dun thapu ke dun bom lo penon ala tum da quarter long sido quarter long gedu ke kadu ko bit boktera yara tum ana chini lo ate laso principal lo Dipok Kumar dak posting ni kan pando lo nang chini pening ben ge bosu ke ning kan frog running lo kan so kan kedam tang ko ke so ma do ma le kedam tang
ningkan hingi ke thoma por an ke abirta long ndi la son sita men non 2024 25 alom ben si mane la sona kam lo 25 26 alom ben ina tung la thama pen la kina changnang inang long lo pen kina tung kagos potso kadu kari officially aron na ke lem long lo mana to dili tum thana long fire pinai pier lo college staff tum ka do vidolo la pen la dak karbi pilo lo charlie song la pen ka pre ka tum sita me wang lo KSI rum wang lo KSU tum wang lo KSYC rum da wang lo aga do wi tum ben sita me nili tum hala fire lo ki piu ta la tum ana do lo la pen pilong lo la pen ni tum report pura details long lo kalange kante la so ke long e kuma tum se la evidence ke long don cheng lo la so evidence ke long do na proof mangi ini ke stop tum ben ateng bulote ahem apiso masila bang so phone sing giud masi nura teacher van than lo la pen su teacher van than pen mahala call record bin kok lo la pen a phi masila tum proof en bom lo la pen ke nilhe muso van pini por alang tum nang hang joy lo nang hang ben nilhe muso van la dak teacher tum sor lo tum do bang trok phone ni la tum se arju pa me lo la pen la bang so kar jut video sita me endon lo la pen alang li phan arju lo la pen alang li ho lam ti than dak lo ke la so teacher staff tum anstame la dak fire ki pia long na kirap dunduma staff tuman do lab lo ada staff non akimi pero third grade tum da do lo la pen ge na teaching staff tuman do lo officer tuman ke